سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriucap syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Tengiring beriucap bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang atas nama pendiri Majelis Zikir An-Nur Dasar Sebalik niki dan Ketua Majelis Zikir An-Nur Dasar Sebalik niki, Kakanda Ustaz Muhammad An-Ni'man, kemudian Bendahara Majelis Zikir Dasar Sebalik niki, Majelis Zikir An-Nur Dasar Sebalik niki, Adinda Saidi Al-Muqimah, matur leq pelungguh tiang niki, minal aidin wal faizin wal maqbulin. Tunas maaf lahir batin ojok pelungguh sami. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq malem saq mangkin niki, tiang yaq gati Ananda Iqbal yaq ceramah leq hadapan pelungguh sami niki, sekalian pelungguh tiang tengiring beriup-riup tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq anak jari bai baluq pelungguh tiang saq tuntut ilmu, baik saq mondok maupun saq lito-lito saq sekolah. Tengiring tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tekican tekun baju leq dalem saq tuntut ilmu, tekican ilmu saq barokah, tekican kekuatan kemampuan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq istiqomah bae, adin saq bau bae isin amalan, ilmu-ilmu saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik nike leq pondok saq taoq tuntut ilmu maupun leq sekolah saq taoq pade sekolah, ye tengiring beriup-riup tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kepada Ananda Iqbal, waktu dan tempat Tuan persilakan. بسم الله وبحمده. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Saq tiang dewek hormati pendiri Majelis Zikir An-Nur Dusun Dasan Sebeleq, Ayahanda Al Ustaz Sate yang kami cintai dan hormati. Dan saq tiang dewek hormati pula Ketua Majelis Zikir An-Nur Dasan Sebeleq, Ayahanda Al Ustaz Muhammad An-Ni'mah. Dait Bendahara Majelis Zikir An-Nur Dasan Sebeleq, Ayahanda Saidi Al-Muqimah yang kami cintai dan hormati. Bapak dan Ibu jamaah Majelis Zikir An-Nur yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tengiring berikut menyatakan puja dan puji syukur kita untuk hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sampun wajib tiang pelungguh sami nike nikmat, terutama nike nikmat Islam, dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Saq kedue kali, silaq tengiring berikut panjatkan salawat kepada Nabi tiang pelungguh sami, yakni Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak dan Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, berkat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki tiang ketakdiran bau isiq tejalani ibadah puase sebulan penuh leq bulan Ramadan niki. Menurut perhitungan, bulan Ramadan niki terletak pada bulan Islam yang kesembilan. Yang pertama pada bulan Islam yaitu bulan Muharram, yang kedua bulan Safar, yang ketiga Rabiul Awal, yang keempat Rabiul Akhir, yang kelima Jumadil Awal, yang keenam Jumadil Akhir, yang ketujuh bulan Rajab, saq kepituq nike bulan Sya'ban, terus saq terakhir nike itu bulan Ramadan. Saq telah tiang hormati kemarin laksanakan. Terus napi hikmah nike? Iban bulan Ramadan ite poloq leq bulan kesiwaq leq bulan Islam. Kembeq Allah Subhanahu wa Ta'ala poloq bulan Ramadan leq bulan Islam? Napi hikmah, napi sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala oloq bulan Ramadan leq bulan kesiwaq leq bulan Islam? Niki adalah sebagai pembadan ojok tiang pelungguh sami bahwa secara normal, kemonaqan manusia nike leq dalem tiang inaq nike atau dalem kandungan nike sebanyak 9 bulan 10 hari. Ie pun tepindahan atau tesuguhan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jok alam dunie niki. Sesuai maraq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem Al-Qur'an, surah An-Nahl ayat 76, saq berbunyi, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun." Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun suguhan manusie, pelinggih tiang niki langan dalem kandungan atau dalem tiang inaq, dalem keadaan ndaq napi-napi. Baruq lahir leq dalem tiang inaq atau dalem kandungan inaq nike ndaq napi-napi. Kemudian ie wah tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, taoq tedengah, taoq tenyerioq, taoq tengambuq, taoq selapuq napi nike juaq. Taoq juge bebareng beramal isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq manusie atau pelungguh tiang niki taoq besyukur tipaq harepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah zikir Majlis An-Nur yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq manusie, napi pun agame, termasuk Islam maupun orang kafir, termasuk juga pelinggih tiang niki, tebijian atau teanakan di dunie niki dalam keadaan fitrah atau dalam keadaan suci. Napi keadaan fitrah kance suci nike? Saq teparan aran fitrah nike adalah selapuq nyawe atau ruh manusie nike sampun berhadapan kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampun bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ucapan sopoq perjanjian atau kesanggupan seorang makhluk sebelum dia diciptakan. Eleq waktu nike, selapuq nyawe atau ruh manusie nike terkumpul isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq sekeq taoq, leq sopoq taoq. Nah, ie pun teparan nike aran alam ruh atau aran nyawe. Leq derike lah Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna." Wahai selapuq nyawe atau ruh, tetun atau ndeq aku ne Rob kamu pade? Ie malik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ape arti dari Rob nike? Nah, ie pun teparan Rob nike adalah dengan saq jari ciptaan selapuq makhluk dunie nike, ie teparan Rob. Kance saq jari jagaq peliharaan dan saq jari icanan rezeki selapuq makhluk dunie nike. Nah, Rob nike lah saq aran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, pas selesai teketuan nyawe kance roh nike siq Allah Ta'ala, terus roh nike kance nyawe nike bejawab, "Bala syahidna." Mule tetu jari pelungguh de kaji Rob Allah Ta'ala kaji. Kaji sampun saksian bahwa pelinggih de kaji Allah Ta'ala kaji. Ie base nike nyawe kance roh nike. Ie pun bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin yuladu alal fitrati." Selapuq bebeaq atau selapuq kanak saq teanakan nike leq atas dunie nike, ie teanakan dalam keadaan fitrah atau dalam keadaan suci. Nah, Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur rahimakumullah, nikilah makne bertolaqan bulan suci Ramadan niki eleq urutan saq kesiwaq eleq dalam hitungan bulan Islam. Adeq saq pelinggih de tiang niki tetu-tetu berjuang, tetu-tetu berusahe selamun pelinggih de tiang nike eleq dalam bulan suci Ramadan, selueq-lueq tegawe amal-amal kebagusan, baik saq wajib maupun amal kebagusan saq sunat, sehingge sampun selesai bulan Ramadan nike, pelinggih de tiang nike ujung bulan Syawal atau saq teparan aran bulan Lebaran nike. Nah, pas pelinggih derike tame leq bulan Syawal, pas nike Lebaran nike, tehapusan dose siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baraq ite tehapusan dose, baraq seperti kanak bebeaq saq baruq lahir nike, wah ndeq naraq dose, ndeq naraq salaq ape juaq. Wah, beng wah. Tinggal jaq perhitungan malik gawe kebajikan kance kebagusan. Adeq saq pelinggih tiang niki tetu berjuang, berusahe selame wah taq suci nike, baraq tanggal balik nike. Nah, Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur rahimakumullah, sebagai akhir silaq ite pade tengiring amalan syair nasihat Majelis Zikir An-Nur niki. Saq berbunyi, umat Islam besemeton harus pade saling kangen, araq salaq saling maafan, ndaq dendem saling ngengosang. Nah, maksud dari syair niki yaitu berembe pade jari umat Islam. Ndeq tao saling meriq, harus pade saling kangen, saling tunah. Soal ite ne sekeq agame, sekeq agame saq terestui siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tejamin masuk surge. Nah, jadi misal araq masih araq kekurangan, masih araq pade salaq, silaq pade periksaq diriq, dening maaf leq semeton, keluarge, sampun jari, nike. Ya, nah, maksud saya nike umat Islam besemeton. Nah, ite Islam nike selapuq besemeton, ndeq naraq bede. Kance harus pade saling kangen. Misal araq umat batur-batur nae nike saq agak males sekali, ite tenaq berjamaah, sembahyang, tenaq zikir, nah, ie maksud niki. Araq salaq saling maafan, ndaq dendem saling engosan. Nah, maksud dari kalimat deriki yaitu Misal araq salaq batur, langsung kita maafan. Ndaq kadang-kadang dikira tahu lah. Ye, lamun leq langan araq masalah, lamun leq sering teman. Nah, terus saya selanjut, ngiring te berajah berusaha saling maafan suka rela. Salaq kade pelih cara, niki sifat jari manusia. Maksud leq syair ngiring berajah berusaha ni, ngiring berajah perenggeq diriq te. Adeq jari saq lebih baik ke depan. Oke. Saling maafan suka rela, salaq kate pelih cara. Lan misal salaq kate leq semeton, leq batur, lan pelih jalan tan tebales nike. Nah, mumpung baru selesai tame bulan Syawal, nah, ite saling maaf-maafan, soal kan dengan saq uah solah gaweq dari bulan Ramadan, 30 full puasa bulan Ramadan, bertadarus, salat, berzikir kepada Allah, pasti selapuq dosa teampunan baraq nape beaq deriki, saq baru sugul dalam keadaan suci dan fitrah. Oke, matur tampiasih atas segala perhatian, tunas ampura oleh raga sareng jiwa atas segala kesalahan dan kekurangan tiang. Wallahul muwaffiq ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.